Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Berrin. Her hafta sizlere farklı masallar paylaşıyorum. Bakalım geçen hafta ne yaptık? Bu hafta sizin için seçtiğim masal Kırmızı Başlıklı Kız. O zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda bir kasabada yaşayan bir anne ve bir de kızımız varmış. Çok mutlu yaşarlarmış, birbirlerini çok severlermiş. Annemizin mesleği neymiş? Annemiz bir terziymiş. Çok güzel kıyafetler dikermiş. Tabii kızına da çok güzel kıyafetler dikermiş. Günlerden bir gün bizim kızımız annesine demiş ki anne bana bir pelerin dikmeni istiyorum. Ve annesi ne renk istediğini sorduğunda annesine demiş ki anne en sevdiğim renk kırmızı. Tabii ki kırmızı bir pelerin istiyorum. Annesi de ona kırmızı bir pelerin dikmiş. Bu şekilde bir pelerin. Ve buna bir de başlık yapmış. Bizim bu güzel kızımız her gün kasabaya gidermiş, aynı kıyafeti giyermiş. Böyle kasaba halkı da hep ona bakarmış. Her gün aynı kıyafeti giyen kırmızı başlıklı bir kız. Ve son anda ona tabii ki bu adı vermişler. Masalımızın adını Kırmızı Başlıklı Kız demişler. Kırmızı Başlıklı Kız çok iyi bir kızmış. Herkes tarafından sevilirmiş. Ve annesiyle mutlu yaşarlarmış. Bir de onun bir anneannesi varmış. Anneannesi ise bir tavşan ormanı denen bir yerde evi varmış. Orada tek başına yaşarmış. Biraz yaşlıymış. Bazen ihtiyaçları olurmuş. İşte bizim kırmızı başlıklı kız bazen oraya gidermiş sohbet etmeye, ona bazen yemek götürürmüş. Onu çok severmiş. Umarım sizler de kendi anneanne, dedeleriniz, büyükanne, büyükbabalarınızı arada ziyarete gidiyorsunuzdur. Unutmayın, yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Çok önemli. Onlar çok mutlu olurlar siz onlara gittiğinizde. Neyse, günlerden bir gün ne olmuş? Bizim anne demiş ki bizim kırmızı başlıklı kızımıza. Başlıklı kız, anneannen biraz hastaymış. Ona böyle sağlıklı bir yemek götürmeni isteyeceğim. Ben şimdi yaptım, rica etsem ona götürür müsün? Kırmızı başlıklı kız demiş ki, tabii ki anneciğim, tabii ki götürürüm. Ne yaptın? Arkadaşlar, düşünün bakalım hasta olduğumuzda ne yersek bize çok iyi gelir? Böyle sıcacık, içimizi ısıtan, böyle hasta, soğuk havalarda böyle nezle, grip olduğumuzda ne içersek bize çok iyi gelir? Kokusunu alır gibiyim. Tabii ki tavuk çorbası, sıcak böyle kaynar bir tavuk çorbası, tavuk suyu çorbası ve bizim böyle anne ona böyle bir tasla tavuk suyu çorbası yapmış ve demiş ki hadi kırmızı başlıklı kız hadi git bunu hemen anneannene götür o da iyileşsin. Bizimkisi tamam demiş tam yola çıkacakken onu son bir kere uyarmış. Ona demiş ki bak biliyorsun bu tavşan ormanı birazcık tehlikeli bir yer. Kurtu da duymuşsundur. Her ne kadar adı tavşan ormanıysa hiç tavşan yok biliyorsun. Bu da herhalde kurdun işi. Lütfen hiçbir yere uğrama. Doğruca ormandan anneannenin evine git ve bu tas çorbayı ona sıcak sıcak yetiştir. Bizimkisi de söz veriyor çocuklar. Alıyor böyle bir sepet. Sepetin içine koyuyor tasını ve yola doğru çıkıyor. İşte elinde sepetiyle gidiyor gidiyor derken böyle bir ara duruyor. Böyle bir çıtırtı duyuyor. Etrafına bakıyor. Tabii ki etrafına bakarken kimseyi göremiyor ama orada gizlice onu bekleyen bir kurt var. Her zaman söylediğim gibi masallarımızda kötü karakterlerimiz de var. Bu seferki karakterimiz tabii ki kurt. Kurt bir kokluyor böyle. Tavuk suyu çorbası en sevdiğim çorba. Diyor. Bu kızın galiba sepetine bir çorba kokusu geliyor. Onun yanına tam yaklaşacak. O da farklı bir çıtırtı duyuyor. Ah, avcı olabilir diyor. Hemen oradan çıkıp gidiyor. Çünkü korkuyor avcıdan. Avcı onun baş belası. Yakalanmamız gerek. Hemen oradan gidiyor. Bizim kırmızı başlıklı kız sepetiyle böyle la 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 böyle şarkılar söylüyor kendi kendi ve ormanda yürüyor. Birden karşısına tanıdık biri çıkıyor. Kim çıkıyor? Hemen size sormak istiyorum. Hani Eee, masallarda bir kız karakterimiz var. Herkesin bildiği böyle o bir süre ormanda yaşadı bir evde birileriyle. Kim olabilir? Düşünün bakalım kim olabilir? Hemen düşünmenizi istiyorum. Çok yakın bir zamanda hatta masalını yapmıştım.
Evet, bakın kostümümden de hemen anlayacağınız gibi kim geliyor, kimle karşılaşacak? Bizim Prenses. Pamuk Prenses meğerse cücelerle yaşıyor. Kraliçeyle biliyorsunuz olanları. Daha kraliçe onu yakalamadı. Sadece onların evinde yaşıyor ve çiçek toplamaya çıkıyor ve bizim kızımıza rastlıyor. Bizim kızımıza rastlıyor ve hemen karşılaşıyorlar. Pamuk Prenses yanına geliyor ve diyor ki merhaba, merhaba. Ben seni bir yerden tanıyorum. Nereden tanıyor olabilirim? Ben Pamuk Prenses'im. Ah, masallardaki Pamuk Prenses. Ama senin ne işin var burada? Sen farklı bir masalda olman gerek. Bu masalda işin yok ki. Ah, çok güleceksin belki ama ben burada 7 cücelerle yaşıyorum. Başıma gelenleri biliyorsun. Hani kötü kraliçe, üvey annemin bana yaptıklarını. Ben de işte ormanda gezinirken 7 cücelerin evini buldum. Onlarla yaşıyorum bir süredir. Bugün de işte evlerini topladım ve onlar için böyle bir çiçek toplamaya geldim. Bizimkisi inanamıyor. Ah çok memnun oldum. Ben de memnun oldum seninle kırmızı başlıklı kız. Seni hemen tanıdım çünkü kırmızı bir başlığın var. Peki diyor artık benim gitmem gerek diyor kırmızı başlıklı kız. Çünkü elimdeki kaynar çorba soğumasın. Anneannem hasta ona götürüyorum. Pamuk Prenses diyor ki bak sana bir şey söylemem gerekiyor. Burada böyle çok tehlikeli bir kurt var tamam mı? Lütfen ama lütfen dikkat et. Hemen hızlıca oraya git. Ah, yoksa senin sepetinde tavuk suyu çorbası mı var? Ah, bak kurt bunu çok sever. Ona göre e, elinden hemen kapabilir. Hemen sen buradan uzaklaş. Tamam mı? Bizim kırmızı başlıklı kızımız hemen oradan gidiyor. Pamuk Prenses de yalnız kalıyor. Tabii kurt bu sefer ne yapıyor? Bizim Pamuk Prenses'in yanına geliyor. Geliyor birden. Hey! Kırmızı başlıklı kız, ne yapıyorsun burada? Ah, merhaba kurt. Hoş geldin. Ah, hiç yiyeceğim yok. Haberin olsun. Eh, Onu merak etmiyorum. Sana şey soracağım. Buralarda şöyle kafasında kırmızı başlığı olan pelerinli bir kız gördün mü? Aa, şey, arkadaşlar, nereye gittiğini söylesem mi? Yoksa söylemesem mi? Ne yapayım? Söyleyin bana. Bekliyorum. Bence hepiniz sakın ha söyleme dediniz. O yüzden söylemeyeceğim. Tamam, anladım. Evet, gördüm de nereye gitmişti? O tarafa mı? O tarafa mı? Oraya mı? Hatırladım. O tarafa değil, bu tarafa gitti. Onu orada bulabilirsin. Ben gördüm. Güven bana der ve bizim kurt apar topar hemen gider. Bizim kırmızı başlıklı kızımız da çiçeklerini topladıktan sonra evine geri döner. Tabii bu sırada ne olur? Bizim kırmızı başlıklı kızımız yürümektedir. Fakat daha sonra başına gelecekleri bilmiyor. Kurt onu arar, bulamaz hiçbir yerde. Sonra tabii kurtun böyle koku almak gibi bir yeteneği var biliyorsunuz. Ve kurt yanına doğru gelir kırmızı başlıklı kızın, onu sonunda bulur. Ve yaklaşır tabii tavuk suyu kokusu da bunun yanında çok çok önemli. Yanına gelir ve ona der ki Hey! Küçük kız! Nereye böyle? Ne yapıyorsun burada? ah şey sen kurt musun yoksa? Evet, ben kurtum. Gördüğün gibi. E, ben anneanneme sıcak çorba getiriyorum. Hmm, güzel kokuyormuş, çok güzel. Peki, senin gibi küçük bir kızın burada tek başına ormanda olması çok yanlış biliyor musun? Burada kötü şeyler olabilir. Hayvanlar sana zarar verebilir. Bilemiyorum. Bence senin burada yalnız olmaman gerek. Sana yardım edeyim mi? Yok çok teşekkür ederim ben giderim. Sepetini taşıyayım mı? Yok çok teşekkür ederim sepetimi ben taşırım. Eee, benim buradan gitmem gerekiyor. Anneannem beni bekliyor. Biraz çorbam sıcak da. Peki ama ben yardım edebilirdim derken birden kurt bir ses duyar. Avcı olmalı. Avcı beni görmeli. Neyse şu anda alamadım ama ben bu anneannenin evine giderim. Orada da çorbayı yerim deyip oradan uzar gider.
ve uzar gider. Nereye doğru gider? Tabii ki bizim anneannenin evine. Ve çocuklar anneannenin evine gelir, etrafa bakar, tamam mı? Ev doğru mu diye baktıktan sonra kapıyı birazdan çalacak. Hemen bakalım nasıl kapıyı çalacak? Kim o? İçeriden böyle yaşlı bir ses gelir. Benim, benim büyük anne. Kimsin sen? Sesini değiştirir. Büyük anne, benim ben. Kırmızı başlıklı kız. Yavrum sen mi geldin? Kapı açık. İçeri gelebilirsin bir tanem. Ben de seni bekliyordum. Neyse çocuklar, bizimkisi tabii ki içeri girer. Anneanne yatakta zavallı oturuyordur. Ne yapacağını bilmeden bizim kurt üstüne atlar ve ona ne yapar biliyor musunuz? Çorbayı içmek istediği için onu alır bir dolaba kapatır. Ve ağzında böyle bir bezle bantlar. Ama sonra ne olur? Aklına gelir ki onun kıyafetlerini giyerse, ha, kırmızı başlıklı kız geldiğinde onun çorbasını anneannesi gibi içebileceğini düşünerek hemen onun kıyafetlerini giyer. Ve çocuklar, kurt hemen onun kıyafetlerini alır üstüne, dediğim gibi giymeye başlar. Bizim bu arada kırmızı başlıklı kızımız da yoldadır. Kırmızı başlıklı kız kapıya gelir. Kapıyı çalar. Büyük anne, ben geldim. Kırmızı başlıklı kız. Yavrum, hoş geldin, hoş geldin. Gel içeri. Gel bir tanem, seni çok özledim. Kapı açık, içeri gelebilirsin. Bizimkisi içeri gelir ama bu sefer bizim kurt biraz ışıkları kapatmıştır. Çünkü böyle görünmesini istemiyordur. Ve kırmızı başlıklı kız yavaşça içeri gelir ama garip bir şeyler olduğunu sezer, anlam da veremez. Uzaktan ve anneannesine başlar soru sormaya. Anneanne, senin kulakların neden bu kadar büyük? Oh canım benim, seni daha iyi duyabilmek için. Öyle mi? Peki, bir şey daha sormak istiyorum. Senin kolların neden bu kadar uzun ve tırnakların? Yavrum, sana daha iyi sarılabilmek ve saçlarını bu tırnaklarla güzel güzel tarayabilmek için. Peki, anneanne, sana farklı bir şey sormak istiyorum. Senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için yavrum benim. Peki, anneanne, sana son bir soru daha soracağım. Lütfen cevap ver bana. Söyle yavrum. Peki senin ağzın neden bu kadar büyük? Çünkü elindeki çorbayı bir çırpıda yutabilmek için deyip bizim kırmızı başlıklı kızın üstüne atlamaz mı? Ne oluyor? Kırmızı başlıklı kız heyecandan elindeki sıcacık kaynar çorbayı kurtun üzerine fırlatmaz mı? Diyor bizim kurt başlıyor yanmaya. Yanıyorum. Üstümdekileri çıkarmam gerek. Yanıyorum şeklinde koşar gider ormana. Kaçıyor. Nasıl kaçıyor biliyor musunuz? Kaçıyor. Tamam mı? İşte o sırada o kaçarken yanıyor bu arada. Üstü bütün yandı kaynar çorbadan. O sırada oradan geçen bir avcı var. Bu sesleri duyuyor. Böyle bir kıyamet sesleri, kulübeden gelen sesleri duyuyor. Hemen oraya doğru gelmeye başlıyor. Bir bakıyor bir kurt. Hemen kurtun yanına geliyor. Görüyor. Kurt diyor ki yardım edin. Yanıyorum. Hemen avcı geliyor. Kurtu tutuyor. Böyle ayaklarından, ellerinden bağlıyor. Ve onu ne yapıyor? Anlıyor ki bu aslında yıllardır aradıkları tavşan ormanındaki
kurt. Ama o zamanlar bir hayvanat bahçesi olmadığı için bu hayvanı öldürmüyor kurtu. Alıyor onu bağlı bir şekilde diğer hayvanların olduğu yere götürüyor ve onun aslında hayatını kurtarıyor. Böylelikle artık kurt kendi arkadaşlarıyla kendi ortamında yaşamaya başlıyor. Ve sonra ne oluyor tabii ki? Bizim avcı eve doğru geliyor bu kulübeye. Çünkü sesler hala var. Bizim kırmızı başlıklı kız büyük annesi bu anneanneyi bulamıyor. Bulamıyor. Tekrar eve geliyor. Zaten evde biraz karanlık, söylemiştim size. Böyle ışıkları kapatmıştı. Eve geliyor. Kırmızı başlıklı kız diyor ki avcı teşekkür ederim geldin. Merak etme diyor, kurtu ben hallettim. Kurt artık emin ellerde, doğru bir yerde. Kendi arkadaşlarıyla. Peki senin anneannen nerede derken çocuklar birdenbire bir ses geliyor. Dolabın sesi. Dolabın içinden diye bir ses. Nasıl bir ses anlatamam. Biri böyle çırpınıyor. Kurtarın beni sanki ama ağzı kapalı, o yüzden hiçbir şey diyemiyor. Tamam mı? Avcı diyor ki buradan bir ses geliyor. Hemen dolabı bir açıyorlar. Tabii ki dolapta kim var? Bizim anneanne. Hemen onu çıkarıyorlar. Bizim tabii ki kırmızı başlıklı kızımızla anneanne birden hemen sarılıyorlar. İşte seni çok özledim. Oh, hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim yavrum diyor. Sonra bizim kırmızı başlıklı kız diyor ki ama olan çorbaya oldu. Çorba bütün döküldü. Senin için getirmiştim. Hasta olduğunu biliyordum. Hiç önemli değil diyor yavrum. Ben tekrar içerim o çorbadan. Hiç önemli değil diyor. Diyor kırmızı başlıklı kız. Aklıma bir fikir geldi. Annem biliyor musun? Böyle bir kazan çorba yaptı. Bize gidelim, orada içersin. Hem anne, sana bir fikrim var. Sen burada yalnız yaşıyorsun. Hem de yaşlısın. Niye bizle yaşamıyorsun? Bence annem de bu işe çok sevinir der ve birlikte yine orman yoluna doğru giderler. Orman yoluna doğru giderler ve kırmızı başlıklı kızın annesiyle birlikte yaşadığı bu kulübeye gelirler. Bu kulübeye gelirler. Anne tabii ki sesi duyar, dışarı çıkar ve inanamaz. Tabii inanamaz derken bilmiyor ki olaylar ne. Anneanneyi görüyor, avcıyı görüyor, kırmızı başlıklı kızı görüyor. Hani ne işler olduğunu da bilmiyor burada. Ama olanları anlatınca tabii annesi çok çok seviniyor burada oldukları için ve kendi annesine diyor ki anneciğim lütfen artık bizle yaşa. Burada sana yemek yaparım, sana bakarım, bizle olmanı istiyorum. Ve tabii ki masalın sonunda her zaman olduğu gibi mutlu sona varıyoruz. Bizim kırmızı başlıklı kız annesi ve anneannesi hayat boyu bu kulübede mutlu olarak beraber yaşıyorlar. İşte bu haftanın masalının da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.